Perkenalkan, nama saya Beni Nugroho, NIM 19111 dari Universitas Kusuma Husada. Di sini saya akan melakukan tindakan keperawatan yaitu batu efektif. Selamat menyaksikan. Baik, di sini saya akan menyebutkan alat-alat yang digunakan. Yang pertama, handuk. Kedua, pelak atau pengawas. Tisu, bengkok, air hangat, dan pot berisi desinfektan. Berikut adalah alat dan bahan yang digunakan untuk melakukan tindakan batu efektif. Permisi Pak, apakah benar ini dengan Pak Rusdin, usia 50 tahun? Iya Mas. Baik Pak, perkenalkan saya perawat Beni. Di sini saya akan melakukan tindakan batu efektif. Tujuannya untuk membantu mengeluarkan dahak Bapak ya Pak. Iya. Baik Pak. Apakah ada pertanyaan sebelum melakukan tindakan? Tidak Mas. Tidak ya. Saya mohon izin untuk mencuci tangan terlebih dahulu ya Pak. Iya. Baik Pak, saya izin untuk menutup sampiran ya Pak. Iya. Baik, sudah Pak. Apakah Bapak bisa posisi duduk Pak? Bisa. Saya Pak ya. Kita duduk terlebih dahulu. Saya bantu. Oke, baik Pak. Setelah itu saya mohon izin untuk memasang alat-alat terlebih dahulu Pak ya. Itu alat yang pertama, handuk ya Pak ya. Saya pasangkan di leher Bapak. Ini siapa? Baik, hanya ini. Selanjutnya adalah pelak. Kenapa saya pasangkan di paha Pak? Sudah Pak. Selanjutnya mohon tangan Bapak satu di dada dan satu di perut. Ya Pak. Baik, untuk selanjutnya Bapak mohon untuk minum air hangat terlebih dahulu ya. Minum air hangat dulu. Tujuannya untuk mengencerkan dahak ya Pak ya. Nanti supaya kita melakukan tindakan batu nanti bisa keluar dengan lancar ya Pak ya. Baik, tangan seperti tadi. Oke, selanjutnya kita akan melakukan latihan nafas perut ya Pak ya. Jadi kita seperti bernafas normal tapi menggunakan hitungannya 3 kali ya Pak ya. 3 kali nafas ya. Jadi saat menghirup 3 hitungan, 1, 2, 3, tahan dan hembuskan dengan hitungan 3. Jadi kita hembuskan 1, 2, 3 ya. Apakah sudah siap Bapak? Siap. Baik, kita mulai ya Pak ya. 1, 2, 3. Tanggap 1, 2, 3. Hembuskan 1, 2, 3. Lagi Pak. 1, 2, 3. Hembuskan 1, 2, 3. Lagi Pak. 1, 2, 3. Hembuskan 1, 2, 3. Baik Pak, seperti itu kita sudah melakukan latihan nafas perut ya Pak ya. Apakah Bapak merasakan perut Bapak mengembang dan mengembis? Iya. Baik Pak. Baik, untuk selanjutnya kita akan menuju proses tindakan batu efektif ya Pak ya. Apakah sudah siap Bapak? Iya. Baik. Untuk caranya sama seperti tadi Pak, kita pada saat kita melakukan latihan nafas perut. Tetapi pada nafas yang ketiga untuk mengembuskannya itu digantikan untuk batu ya Pak ya. Batu sekuat-kuatnya ya. Itu baik, kita mulai. 1, 2, 3. Hembuskan 1, 2, 3. Hembuskan 1, 2, 3. Lagi Pak. 1, 2, 3. Hembuskan 1, 2, 3. Baik, lagi 1, 2, 3. Tahan dulu Pak. Lalu batukan. Baik Pak, sudah. Setelah itu dibersihkan lagi dulu ya. Apakah Bapak perlu minum? Tidak ya. Silakan Pak dibuang di sini. Ya. Nah, Pak. Saya permisi untuk mengambil alat-alatnya kembali ya Pak ya.
Baik Pak, bisa kembali tidur ya Pak, saya balik dulu ya. Ya, ya. Baik, saya izin untuk mencuci tangan terlebih dahulu ya Pak ya. Baik Pak, kita sudah melakukan tindakan batu efektif. Bagaimana perasaan Bapak? Baik, Pak. Baik ya, sudah kita sisa nafas lagi ya Pak ya. Ya. Baik Pak, ini sekian dulu untuk pertemuan kita. Nanti akan bertemu lagi pada jam 12 untuk memberikan obat ya Pak ya. Ya. Baik Pak, terima kasih atas kerjasamanya. Saya mohon pamit dulu untuk kembali ke ruang perawat. Bila Bapak membutuhkan, saya bisa memencet tombol sebelah sana, tombol bel, dan atau apabila keluarga Bapak bisa mencari saya di ruang perawat. Ya. Baik, sekian dulu ya Pak ya. Terima kasih, saya pamit. Selamat siang Pak. Sekian video dari saya. Terima kasih telah menonton video saya. Kurang dan lebihnya mohon maaf. Terima kasih. Sampai jumpa.